Merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir şey yapacağız her zamanki gibi. Bugün ne yapıyoruz? Türkçeden İngilizceye çevireceğiz. Ve bu hikaye daha önce okumadım. Bir tane okudum aşağıda. Ve çok beğendim. Dedim bunu okumadan yani okuduktan sonra çok beğendim. Dedim bu okurken çekmeliydim. Şimdi bunu beraber okuyacağız. Bakalım ne kadar çevirebiliriz. Normalde önce okuyorum sonra çeviriyorum. Bugün ne yapalım bilmiyorum. Bakalım. So there's ayet. Ayet ne demek? Ayet verse İngilizcesi. Burada hem yazma aktivite yapacağız hem çevirmek. Okumak yapmayacağız galiba. Benim Türkçe telaffuz kötü. Neyse başlıyoruz. Verse ayet. Okay? So bizim başlık verse. Aracının direksiyonuna geçip kiliseye gitmek üzere yola koyulan, rahip yolda yürümekte olan bir rahibeye rastlar. Şimdi şuraya kadar geldik. Çevirelim bakalım. Aracının direksiyonu geçip kiliseye gitmek üzere yola koyulan rahip yolda yürümekte olan bir rahibeye rastlar. Şimdi çevirirken diller birbirine eşit olmuyor. Yani buradan aracının başladık. Orada başlamayacağız. Nasıl çevireceğiz? Burada ben anladığım kadarıyla çevireceğim. Yani anladığım kadarıyla ben bambaşka bir cümle İngilizceden en iyi anlatabildiğim kısmı, yani mesela biri Türkçe bilmiyor ve bana diyor burada ne diyorlar? Nasıl çevireceğim? Öyle çevirmeye çalışacağım. Mükemmel olmayacak. Korkuyorum. Ama korkmak normal. Umarım siz rahatsınız. Başlıyoruz. Hata yaptığımda arkadaşlar düzelt lütfen yorumda. Başlıyoruz. Aracının direksiyonu geçip kiliseye gitmek üzere yola koyulan rahip yolda yürümekte olan bir rahibiye rastlar. Tamam. Bir adam araba sürüyor. Bir kiliseden geçiyor. Kiliseye gitmek üzere. Bir kiliseye doğru gidiyordu. Koyulan rahip yolda yürümekte... Vay bu çok zor. Çok korkuyorum şimdi. Rahip yolda yürümekte olan bir rahibiye rastlar. Tamam. Rahip priest. So, kim gidiyordu? Bir rahibe rastlanır. Rastlamak, karşılaşmak mı olabilir? Vay bu gerçekten zor. Rastlar. Bu arada bir kişi bu egzersiz tavsiye etti. Rastlamak. Encounter, evet. Karşılaşmak, encounter. Encounter rastlar. Onu burada yazalım. Encounter. Okay. So encounter rastlar. So, a man on his way to church. Evet. Rahip yolda. Wow. Aracının direksiyonuna geçip şimdi Türkçeyi anladım. İngilizceyi nasıl çevireceğim bilmiyorum. Beyin durdu. Bu egzersiz daha yapmamız lazım galiba. Bu taraftan diğer tarafa zor. Aracının direksiyonuna geçip kiliseye gitmek üzere yola çıkılan rahip yolda yürümekte olan bir rahibi. Evet, 2 rahip var bence. 2 rahip var. So a priest encounters a priest driving bu boşluk var. A priest on his way to church. On his way to church. Driving encounters. Yürümekte olan. Encounters a priest walking. Okay? Umarım doğru. Devam ediyoruz. Aracını durdurur ve kiliseye kadar onunla gelmek isteyip istemediğini sorar. I got this. So, he stops his car and asks the priest whether nerede burada?
Böyle kendimi confident hissetmeye başlıyorum. İlk cümle çok zordu. Aracını durdurur ve liseye kadar onunla gelmek isteyip istemediğini İngilizcesi weather. Belki başka bir weather biliyorsunuz. Başka bir weather bu. Weather, hava, durum anlamda. Ama burada weather olup ya da isteyip istemediğini anlam kullanıyorum şimdi. He stops his car and asks the priest whether he. Burada mesela aracını durdurur ve liseye kadar onunla gelmek isteyip istemediğini sorar. Ama burada mesela bunlar birbirine çok yakın değiller, arkadaş değiller. Belki ikisi rahipler ama yakın olmadığı için would kullanacağız. Neden? Kibar olmak için. So, he stops his car and asks the priest whether he would like to get to be taken. To get into the car and taken to the church. Okay, devam ediyoruz. Sorar. Kadın arabaya... bir dakika. Kadın nereden çıktı? Rahip. Bir dakika. Rahibe. Rahibe, kadın... Okay, kafam karıştı. Tamam, devam ediyoruz. Galiba kadın arabaya biner. Yürüyen kadındı. Böyle bir kafa kapan... rahibe mi oluyor? Devam ediyoruz arkadaşlar. Kadın arabaya biner ve bacak üstüne attığında bacaklarının güzelliği ortaya çıkar. So the woman gets into the car. Bak bu bir şey. Bak arkadaşlar, bir şey hiç denemediğin zamanda ilk deneyinizde beynin diyor. Zor, yapmayalım, ama bak şimdi kolay olmaya başlıyor. So kadın arabaya biner. So the woman gets into the car and sits cross-legged. Cross-legged ne demek? Bacak üstüne oturmak. Cross-legged. So, and sits cross-legged. Bacak üstüne attığında bacaklarını, güzellerini ortaya çıkıyor. Ortaya çıkmak normalde come out. Mesela a dog came out of the bush. Mesela bir yerde duruyordum ve köpek bir yerden çıktı. Yani came out diyebiliriz. Ama burada ortaya çıkmak demeyeceğiz. Reveal mesela bir şey saklıydı ve ortaya çıktı artık gözümüzde. So burada reveal kelime kullanacağız. Ortaya çıkmak anlamda. So the woman gets into the car and sits cross-legged, revealing the beauty of her legs. Evet. Bu galiba böyle yapalım. Umarım görebiliyorsunuz arkadaşlar. So the woman gets into the car and sits cross-legged, revealing the beauty of her legs. Aracını durdurur. Kadın arabaya biner ve bacak üstüne attığında bacaklarının güzelliği ortaya çıkar. Rahibin gözü kayar ve bakayım derken kısa bir süre için aracın kontrolünü kaybeder. Rahibin gözü kayar. Okay. Rahibin gözü kayar. Burada kaymak, normalde yürüyorsun ve yer ıslak, kayıyorsun, düşüyorsun, o kaymak. Ama burada gözü kaymak galiba. Böyle gözü gitmek mi? O İngilizce nasıl anlatabiliriz? Rahibin gözü kayar ve bakayım derken, so the priest, mesela burada tam kelimeleri kullanmayacağım. Yani çünkü göz kaymak İngilizce. Yani desem the eye slides olmayabilir. Nasıl diyeceğiz? So the priest steal normalde ne demek? Bu tarafa o kelime önce tek başına yazıyor. Steal normalde bir şey çalmak, izinsiz almak, bir şey çalmak. Ama burada izsiz bir şekilde. Stealthily.
Nasıl yazdım? Yanlış yazdım. Stealthily. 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 Gazes mi? Gaze normalde böyle çok bakmak, tık tık bakmak ama öyle yapmadı. Glance doğru kelime. Glance böyle hızlıca bakmak, glance. So the priest stealthily glances. Ne yapıyor? Glances, rahibe gözü kayar ve bakayım derken kısa bir süre için aracın kontrolünü kaybeder. So, evet burada yine cümle böyle tam tersi başlayacak. So, while ekleyelim. Daha iyi olacak. Yoksa cümlemiz kötü olacak. So while the priest stealthily glances at her legs, the car goes out of control. Yani burada mesela burada Türkçe ne dediler? Aracın kontrolünü kaybeder. Yani the car loses control desem sanki araba kontrol altında çıkmış kendi ama rahibi onun kontrolünde kaybetti. Yani kim kontrol kaybetti? Rahibi. O zaman ne diyeceğiz? Derken kısa bir süre için aracın kontrolünü kaybeder. So, while the priest still glances at her legs, he loses control of the, yani burada yani arabanın kontrol demeyeceğiz ama steering wheel diyeceğiz. Steering wheel. Steering wheel ne demek? Yani araba sürürken o kullandığı bir şey. Onun Türkçesini bilmiyorum. Yani burada loses control of the car kullandığımızda çok anlamlı olmayacak. Ama control of the steering wheel anlayacağız. Bu steering wheel doğru mu yazdım? Bir dakika. Sanki iki T olması gerek. 2 T değil. 2 I. Evet. Arabama idare edemem. Yönlendirme, direksiyon kullanma. Evet, bu iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Düzeltelim. So he loses control of the steering wheel. Evet, nokta. So while the priest stealthily glances at her legs, he loses control of the steering wheel. Devam ediyoruz. Nerede kaldık? Evet, aracı tekrar kontrol altına aldıktan sonra bu ne demek? Sahilini rahibine bacağı üstüne koyar. Aracı tekrar kontrol altına aldıktan sonra so when he gets. Mesela burada sonra kullanılır ama ben after he gets control tam olmayacak. When daha hikaye anlatırken burada kullansam daha uygun olacak. So when he gains control, gain kazanmak gibi. So when he gains control of the steering wheel, tamam, ne oluyor da? Evet, aracı tekrar kontrol altına kaldıktan sonra sayılını bilmiyorum ne demek. Rahibine bacağı üstüne koyar. Sayılını ne demek? Rahibinin bacağı üstüne koyar. Sayılını ne demek? Bunu bilmem lazım. Çünkü orada o önemli bir şey. Yani atlamayız. Bazen diyorum bilmediğin kelime karşında çıktığında atla. Evet, atlayabiliriz ama çevirmek için olmuyor. Yani bir şey üstünde bacakları koymuş. Tamam, o boşluk bırakacağım. Size bırakıyorum arkadaşlar. When he gains control of the steering wheel, blah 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 blah. Evet, o sonunda gelecek zaten İngilizce'de. She puts her legs on top of the, orada bir şey anlamadım sayılanı gibi bir şey. Rahibe ona bakar ve şöyle der. So the priest looks at her and says, the priest looks at her and says, ne diyor? Burada bu tırnak işareti geçirelim. And says, rahip 129. 129. Ayeti hatırlıyor musunuz? So he says,
priest. 129. No, do you remember? Do you remember verse 129? Do you remember verse 29? Utançtan kıpkırmızı olan rahip derhallerini çıkarak rahibi özürlerini sıralar. Wow, özürlerini sıralar. Tam bilmiyorum ama tahmin edeceğiz. Utançtan kıpkırmızı. So, burada utançtan kıpkırmızı olan rahip derhal. Derhal ne demek İngilizcesi? Derhal, immediately. So the priest immediately. Utançtan kıpkırmızı olmak. İngilizcesi blush. So the priest blushes. The priest immediately, yani derhal, immediately blushes. Tamam. Ve ne diyor? Elini çekerek rahibiye özürlerini sıralar. The priest blushes and immediately. Derhal elini. Immediately diğer tarafa alacağız. Yani blush feel'la yanında getiremeyeceğiz. Çünkü el kalmakla yanında. O zaman immediately bu tarafa. So the priest blushes immediately. Blushes and removes his hands immediately. Türkçe zor olan kısmı nerede? Mesela burada anlardık, yani onun dediler. Elini, evet elini. Yani burada onun his ya da her elini çekerek bilmiyoruz ama his hands immediately. Okay. Elini çekerek ya bir özürlerine. So the priest blushes and removes his hands immediately and apologizes. Yani burada özür diliyorum. Apologize. Özürlerine sıralar. Düşünüyorum. Apologizes. Çevirsek iyi olacak. Bir müddet de bilmiyorum. Bir müddet sonra aklı tekrar karışır ve rahibinin bacağını tekrar dökülür. Vites de bilmiyorum. Değiştirme. Bir müddet sonra aklı tekrar karışır ve rahibinin bacağını tekrar dökülür. Vites değiştirme bahanesiyle ve rahibe aynı soruyla karşılık verir. Rahip 129 ayeti hatırlıyor musun? Okay. So, burada ne demiş? With an excuse of, yani ne bahaneyle? Bahane, excuse. So with an excuse, bahanesiyle, with an excuse of neyi yapmak? Bahanesiyle rahibine aynı soru. Dokunur, vites ne demek? Vites sanki arabanın içinde bir şey böyle değiştirmek mi? Are those the gears? With an excuse of changing. Ben tahmin edeceğim burada. Changing the gears. Öyle anladım. Changing the gears. He touches the legs of the priest. Kadın priest olmuyor. Normalde nan oluyor. Burada nan yazacağım. Yani orada benim orada yerleşmiş. Okay, so we continue. And he's asked the same question. And he's asked the same question. Do you know verse 129? Do you remember? Do you know değil? Do you remember? Burada no yerine remember koyalım. Do you remember? Remember nasıl yazılıyor? Meva orada. Do you remember verse 129? Evet. So, utançtan yine kızaran burada dikkat etseniz, yani kızaran, yapan, giden gibi bir şeyler. Orada relative clause kullandılar. So, utançtan yine kızaran rahip elini çeker ve affedersin kardeşim, insanoğlu zayıf düşebiliyor.
So with shame, out of shame, yani utancıdan. Out of shame, blushes again. Yine kızaran. No. Yine kızaran. Blushes again demeyeceğiz. Yine kızaran rahip elini çeker. Affedersin kardeşim. İnsanoğlu zayıf. Okay. Out of shame, the priest who blushes. Mesela burada relative clause kullansam çok uygun olmayacak. Yani the priest who blushes olmayacak. Orada relative clause. Yine burada mesela dikkat etseniz grammar tam, evet orada relative clause kullandılar ama ben relative clause kullansam İngilizce'de tam çevirmeyecek. Yani sanki şimdi iki rahip olacak. Yani iki rahip, yani iki kişiyle konuşuyordu gibi sanki. O uygun olmayacak. Demek ki diğeri türlü. Önceki yaptığımız gibi yapacağız. So out of shame, blushes and apologizes again, saying, yani özür veriyor ve ne diyor? Affedersin kardeşim, insanoğlu zayıf düşebiliyor. A human, burada güzel bir söz var. Tam bunun gibi olmayacak ama İngilizce'de bir söz var diyor. Perfection is to God as mistakes are to human. Yani o bir söz. Mesela burada benim nasıl anladığımı size çevirmeye çalışacağım. Şöyle anladım. Yani insanoğlu zayıf düşebiliyor. Yani zayıf, normalde biri zayıf ya da şişman, zayıf. Düşmek, böyle yürüyordun ve düştün. Ama burada zayıf düşmek, ben düşünüyorum yani hata yapmak gibi bir şey. So burada mistakes are to human. Bir söz İngilizce kullanabiliriz. Mesela biri hata yaptı ve diyor bu hata nasıl yapabilirim ve kendini böyle suçluyor. Diyeceksin ya, kendini suçlama. Mistakes are to human. We are not God. God is perfect. We are not perfect. We make mistakes. That makes us human. Yani burada insanoğlu human gibi çevirdim. Devam ediyoruz. Mistakes are to human. Okay. Devam ediyoruz. Nerede? Evet. Liseye vardıklarında rahibe arabadan iner ve tek kelime söylemeksizin. Bir dakika. Bu yukarıda. Evet. Evet. Liseye vardıklarında rahibe arabadan iner ve tek kelime söylemeksizin ancak çok manalı bir bakış fırlatarak kaybolur. So, when they get to, vardıklarında, liseye vardıklarında, when they arrive at the church kilise, varmak, arrive. So when they arrive at the church, ne oluyor? When they arrive at the church, kilise vardıklarında rahibe arabadan iner. Okay? The nun priest olarak, the nun gets out of the car. Yani arabadan inmek, get out of the car. Bir otobüs olsaydı get off the bus diyebilirdik. Ama get off the car sanki araba üstünde oturuyordu ve arabadan kalkıyor. O yüzden burada get out of the car kullandım. So the nun gets out of the car. Evet. And without a word, yani söylemeksizin, burada meksizin without biz diyeceğiz. So and without a word, ancak
with a very meaningful look. Fırlatarak kaybolur. Evet, şimdi Türkçe cümle takip ediyordum ve çeviriyordum ve buraya geldim. Grammar diyor. Ne oluyor burada? No. Şimdi değiştireceğiz yani. Birazcık değiştireceğiz. So, çok mantıklı bir bakış fırlatarak kaybolur. So, bakış fırlatmak yani İngilizce'de throw a look. No, olmaz. Nasıl diyeceğiz? You give a look. You give a certain look. Yani burada bir bakış vermek gibi Türkçe'de çevirsek olacak. So, ancak çok mantıklı bir bakış. So, without a word, the nun gets out of the car and without a word, disappears. When they arrive at the church, the nun gets out of the car and without a word, but with a very, and without a word, goes, gets out of the car and without a word, gets out of the car, gets out of the car, and without a word, disappear. Without a word, gives diyelim. Gives a look. Without a word, gives a certain yani belli bir bakış gördü. Yani burada bir meaningful look dediğimizde çok iyi olmayacak, çok iyi çevirmeyecek. So gives a certain look and walks away. Walks away diyebiliriz ya da disappears. Çünkü walk away yani kaybolmak gibi. Ya da disappear diyebiliriz. Walks away ya da disappear. Tam Türkçe kullandığı gibi disappear kullansak da uygun olacak. So rahip aceleyle içeriye koşturur ve bir İncil alarak 129 ayeti açar okumak için. So the priest hurriedly, aceleyle. The priest hurriedly runs inside and opens the Bible, Injil, opens the Bible and opens the Bible to verse 129. Opens the Bible to read diyelim. Bazen bütün kullandığı kelimeleri bizim cümlede içeriye sığmayabilir. The priest hurriedly runs inside and opens the Bible to read verse 129. Ayeti açar okumak için. Yani to read için burada dikkat etseniz ben for read demedim. To. Çünkü burada okumak yani verb var. Yani for read değil. To read. 129 ayet şöyle demektir. Verse 29 says ileriye gidiniz daha bir dakika. Gitmiyor. Okay. So ileriye gidiniz. Daha yukarılarda arayınız. Orada güzellikler bulacaksınız. So the verse says go ahead go up ahead olmaz. Go ahead kullanalım. Go ahead. There is beauty. You will find beauty. You will find beauty. All right. Hikayeden çıkartılacak ders. Which lesson do we get from this verse? Görev alanınızla ilgili yukarıda çıkmamız lazım. Göremiyoruz. Görev alanınızla ilgili her zaman bilgili olun. Aksi takdirde fırsatları kaçırabilirsiniz. Really?
Okay, this story. Alright, so görev alanınızı, you must be. What's the lesson from this story? You must be well versed. Burada güzel bir kelime. Başka güzel bir kelime öğreneceğiz. You must be well versed. You must be well versed. Well versed ne demek? Demek ki bir şey çok iyi biliyorsunuz. So you must be well versed with your work. Or, yani aksi takdirde, or you will miss out on opportunities. Or you will miss out on opportunities. Evet. Hikaye bu kadardı. Biraz zordu. Önce okuduğum hikaye de göstereyim. Bir dakika önce bunu koyalım. Odaklı bir şekilde. Eksik bir şeyler var. Eminim sizden öğrenmek isterim yani. Mesela burada o kelime bulamadım. Bazı yerlerde zorlandım. İlk cümlede zorlandım. Ama hikaye böyleydi. İlk okuduğum hikaye göstereyim. Çevirmek isteyenler. Yani siz de ya bu siteye direkt yazdığım Google'den böyle bir şey çıkmış. Siz de yazsanız bir şey belki güzel bir şey bulursunuz ve çevirmeye çalışmalısınız. Ve çevirirseniz, evet, çevirirseniz, onun fotoğraf çekseniz, hikaye Instagram'dan paylaşıp bana etiketleyebilirsin. Etiketleseniz, sizin rating review edeceğiz. Bir dakika, evet böyle bir şey başlamak istedim ama bilmiyordum siz ilgileniyorsunuz. Nasıl bir şey olacak? Mesela bir öğrencim bana bir gün yazmış ve demiş, ben makalelere yazıyorum ama bilmiyorum gelişiyor muyum? Yani doğru mu yazdım cümleleri vesaire. Siz isterseniz bu hikaye ekrandan paylaşayım. Bu kısa hikaye. Şuraya kadar. Önce küçültelim. Evet. Branda mı? Çok küçük mü oldu? Hepsi gözüksün bir anda istiyorum ama olmuyor. Neyse. Yani nereden başlıyor? Ders branda. Bu kısmı çevirirseniz fotoğraf çekeceksiniz. Fotoğraf çektikten sonra story'den çevireceksiniz. Yani çevirdiniz. Ben çevirdiğim gibi. Onun fotoğraf çekeceksiniz. Fotoğraf çektikten sonra story, Instagram hikayeleri paylaşabilirsiniz. Paylaştığınızda ben onu alıp sizin yazdığınız şeyleri inceleyeceğim ve başka bir video paylaşacağız. Yani nereden hataları yaptık. Yani birkaç writing review olarak, writing bir ders gibi olarak düşünelim. Ya da translating ders. Ve bakalım ne kadar faydalı olabilir. Deneyelim, bakalım. Sizin tavsiyeler varsa, düşünüyorsa, hayır başka bir şekilde yapalım ya da bu hikayeler olmayabilir, bilmiyorum. İstediğiniz bir şeyi yorum kısmında bana söyleseniz, onu yapmaya belki bunun yerine yapabiliriz. Ama bunlar kısa hikayeleri düşünüyorum. Herkes zaman bulabilir bunu yapmak için. Evet arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zamanınız için teşekkür ederim. Abone olmayı unutma. Neden? Çünkü bu yıl harika bir şey geliyor. Harika bir şey geliyor. Ve kaçırmamak için abone olmalısınız. Zil tıklamalısınız. Arkadaşlarınızla bu kanal paylaşmalısınız. Başka neler yapmalısınız? Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Lütfen yorumları bırak. Görüşürüz ve kendinize iyi bak. Bye bye.